Ia, viia Tama i lenei taeao. Praise God. Fai tatou tatalo. Tama, faafetai i lou agalelei, faafetai i lou alofa. Faafetai tele i lenei taeao ua alafai, ua alausu i matou, le matagofie o lau afio. Sa tofaga lou nuu, sa fai foi faiga malologa. Peitai e maeu lenei taeao fou, e fagua i matou matou te alausu, alafai, ia, e fagua foi i matou aua feau ma galuega, valaauga lo matou Atua. Galulue ma nopiai ai, taleni ma meaalofa, le gata i lea, ia o faiva ua e totofi ai i matou. Matou faafetai tele i lou alofa, faafetai i lou agalelei, ia viia lou suafa. Ia tumau atu i lau afio le viiga, foi atu ia te oe le faamanu ma le faanitaga. Nei taeao, vaaia le louloua o le tau i le aso ananafi, maligi uaga, fogaeleele. Ia, lea foi ua tofi malie mai le vaveao ma le taeao nei. Ia, alagaina pea le manumalo o lau afio. O le alofa tunoa lava oe lo matou Atua. Faafetai tele. Alofa mai lenei taeao, faasoa, talanoa i au afioga. E le o le fitafita, e le o le malosi, a o le agaga paia o lau afio, fesoasoani sili ai matou. A nei faasoa, aoga foi le matou talatalanoa i au afioga. Ia, fai lea lo matou Atua, ma suli o matou vae ma le malamalama i o matou ala i le ulufafo ma le ulufale. O le agai atu ma le agai mai, ma so o se mea matou te i ai. Faamanuia le faafofoga o ou tagata, o le matou faalogo foi. Alofa mai, fesoasoani mai. Ia viia lava lau afio, ia foi atu ia te oe le viiga tumau le matou faatauvaa. Ona o lou lava suafa Iesu. Amene ma amene. Praise God. Ia, viia Tama, ia le Alii. Toe faatalofa atu ma ofo alofa atu i le paia maualuga i o i latou foi ua mafai ona faatasi mai ma feiloai mai i lenei taeao. Ia foi ia te ia le viiga, ia ona o lou soifua ua tului i le taeao fou, o so matou ola vaivai. Ia faamanuina lona suafa paia. Tumau pea le faatauvaa i le tagata, ai le Atua poto pea lona lava viiga, nei seia oo i le faavavau, faavavau lava. Viia Tama, Alleluia. Praise the Lord. Praise you, Jesus. Alleluia. Ia viia le Alii. O le tusi a Faaaliga lona mataupu e 3. Tusi lea a Faaaliga lona mataupu e 3. O lona fuaiupu la lena e 8. Ia e manaia mo lenei taeao. Ia tau ina ou faaopoopo atu ai i tootoo, ia ma i latou foi o faapena ona galulue i luga o upega tafailagi. Ia, ma tatou soa le tauau, ia e galulue faasoaina le upu a le Atua. Ia e manaia foi e maua le faalaei au'a, maua le faamalosi, ia mo le aiga o Keriso. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Ia, ia le Alii. I le tusi lena Faaaliga lona mataupu e 3, a o lona fuaiupu e 8. Ia, ia le Alii. Faapea lona faitauina, ua ou iloa au galuega faauta. Ua ou tuuina atu i ou luma le faitotoa ua avanoa, e leai foi se na te mafaia ona punitia, auā ua iā te oe sina malosi itiiti. Ua e tausia lau upu, ma ua e le faafitia lou igoa. Amen. Praise God. E manaia a toe faafofoga mai. Ia, o le Faaaliga lona mataupu e 3, fuaiupu e 8. Ua ou iloa au galuega faauta, ua ou tuuina atu i ou luma le faitotoa ua avanoa, e leai foi se na te mafaia ona punitia, Auā ua iā te oe sina malosi itiiti, ma ua e ma ua e tausia la'u upu, ma ua e lē faafitia lo'u igoa. E manaia nai nai afioga paia ia a le Atua. A, viia le Alii, praise God. E ese le manaia i le i la outou foi faafofoga ia ma lau faalogo. Ia, silafia foi o le tusi lea a o le faaaliga, tusi a faaaliga, ia, na ua silafia. Ae ona ona toe fia faailoa atu lava o le tusi lea faapea o le taimi lea na ave ai le tama o Ioane, a, ave i Ioane ma tuu i le motu o Perakamo, a, viia le Alii. Lea na ia iloa ai le faaaliga. Praise God. Lea la i ai ekalesia e fitu lea na faailoa mai, tusi le tusi ma ave ai. E tasi lava le ekalesia lea, o le tusi la lea, tusi la lea na ave i le isi ekalesia o ekalesia ia e fitu. Amen. A o le igoa la o le ekalesia o Filatefaia. A, o le ekalesia lea i Filatefaia. Ia, lea i ai. Ae o le manaia o nai upu ia e faamalosiau ai foi ia te oe, ia ma taua foi mo taua. Amen. Ia, praise God. Faatalofa atu pea le aiga o le Alii. Foi latou foi ua mafai ona join mai lenei faamalosi i lenei taeao. Viia le Atua. Praise God. Fuaiupu e 8, mataupu e 3. Praise God. Ua ou iloa au galuega. Amen. Amata atu i galuega. E vaai ai e silafia e tama au galuega. E silafia e le Atua au galuega. Praise God. O a galuega na e te faia? Ou faiva alofi lima. Ou faiva alofi aao. Aleluia. So o se galuega. E mafai ona iloa mai oe tama, e mafai ona iloa i tatou e lo tatou Alii i totonu o tatou aiga. E a le tama lea? E a galuega a le tama lea i totonu o lona aiga? Aga e faamama le otaota. Ah, amen. Ia e toaga i le tunoa. Fai le fatuaiga tausi. E toaga i ona faiva alofi lima. O le a? Fai le maumaga. Tapena tuamaota o le aiga. Ioe. Tausi le aiga, e gagau le vao. E a le tai? E faaee le tai. O a au galuega o lo o fai mo lou aiga? O a ni a tatou galuega? E a le teine lea? Se toaga i le fale lalaga. A, lalaga le fala. Pe lalaga foi ia laga ia ia koga i lona fale. Amen. Aua o le taimi lenei, ia, faatau le ia toga. E le faapea o le taimi lenei e oo ai tausaga ua mavae. Aleluia. Tasi lena mea sa ola ai le matou aiga i ia vaitaimi aua o le tina o lou tina. E lalaga le loomatua. Maua o se o sina 10 aga, a, 8 aga, 12, ia, taufetuli ma teiniti, taimi o kala ikiiki e faasaga ka alu i luga o le auala i lavea se taavale, tulou. Maua le tupe, $10 e alu ai le ietoga, $15. Ia la e maua mai le seleni fesoasoani na aso le value o le seleni sa i ai. Tele mea e maua le $10, $15. Ua iloa ua silafia e le Atua au galuega. Ni au galuega o fai. I ni au galuega o fai. Amen. Praise the Lord. E sau a le tagata matua, tamā, e i galuega ma, nai, ma, ma faiva. A, no pia'i ai le tamā. O a faiva o le tinā. E a le whanau. O whea lai te i ai. E au whaalongolongo po i se whanau lai feagai ma aoga. Aleluia. Fai mai le Atua ia Ioane, ua ou iloa au galuega. Amene. E foi le tagata la e, e, e lafilafi ai tua le isi tagata la e faapea e le o iloa mai au e le Atua, e le o silafia mai au e le faifeau, e le o vaai mai le faletua ia te au, E le o vaai mai le taitai o le autalavou, e le o. Amene. Fai mai le Atua, tusi le tusi lea e ave ia Filatefaia. Ua ou iloa au galuega. Amen. E se le manaia. Taua mo i tatou. Nei aso ua tapena ou faiva, tapena ou valaauina. Ua ke popole. Mea faigata i lou mafaufau i ou faiva ma ou valaauina. Le o fai mai tama, na te silafia au galuega. A o galuega la e na fai e Filatefaia, galuega lelei, galuega matagofie, galuega e sasaa mai ai le loto o le tatou Atua, galuega e faamanuina ai le suafa o le Alii. A ua manatua foi fai mai Paulo ia Timoteo, o afioga uma lava mai ia Ieova, e aoga e faapoto, e aoai faatonu i tatou ma tapena i tatou mo galuega lelei uma lava. Lona uiga e leai ni galuega leaga e fiafia ai le Alii. Na o galuega lelei, o a galuega leaga? Tele galuega leaga. A, se la po e ke ala fai se mea leaga, pei o le news lea e sau nei. Amen. O fea ma fea e fai mai ai tagata, fai mai lelei o ngai tamaiti auā o uō lelei po o tamaiti foi e masani ai ia nai ou uso laiti. Leai. O fea e te fai mai ai e lelei pe a? Alu atu i le mea mamao. E le i i ai lava le Atua i le va lea na alu atu e alu ai oe. E oo i le isi atunuu e faatino le leaga. Amen. Ia viia le Atua. E i ai galuega leaga. E i ai galuega e le lelei. Ae fai mai le Atua ia Filatefaia, ua ou iloa au galuega. Fomai, silafia e le Alii au galuega. O a au galuega? Usu i le taeao. Asifi po, alu i le po, aoina le po. O le a? O le ola, o le soifua, o le tagata o lo o e galue ai ina ia toe maloloina ma ia toe faafoisia le malosi o silafia e Tama. O le a le galuega a le fomai? Tapena fualaau. E i ai le fomai, e i ai le doctor na te prescribe ina pe aumaia le lisi o fualaau ma vai ma mea e fai e tausi soifua le fosiga. A, galuega ia. Ua iloa e le Atua au galuega. E le gata i lena, e maua lou totogi e galue agai i totonu o le Ekalesia, tausiga o ou matua, o ou uso, o ou tuagane, o ou tuafafine, o lau fanau, o lou aiga potopoto, faalavelave. Amene. Praise the Lord. Ua iloa e le Atua galuega a Filatefaia. Pēnā foi le faiaoga, au galuega, galuega alofa. Masani ona ou fai atu i faiaoga. Our calling is from God. And we are working on a spiritual thing and in on a spiritual calling or spiritual career. O lea tatou te galulue i luga o se galuega faaleagaga. Aua e te sau ke tafao faaletino mai. Sau faaleagaga. Aisea? O le valaauga o Iesu, fai mai le ao a oe. O Iesu o le aoao. O oe foi o le tagata e aoao atu. Lua, o le galuega ma le misiona a Iesu, e le i faapea na sau Iesu e fai na o le aiga o Isaraelu, pe fai na o totonu, amene. Leai, a fai mai Tusi a Ioane, ua afio mai o ia i lona nuu, a ua teena e lona nuu. Ona sui lea o le polokalame a le Atua, a o i latou uma o e na talitonu ma faatuatua i le suafa o Iesu, te i a ua maua ai fua lou, lou avanoa. Faapena, tele lana o faifaiaoga, si o matou foi aiga faiaoga. Faaleagaga le galuega lea. E le faaletino le galuega faafaiaoga. Le a le uiga o le tala e faaleagaga? Leaga o galuega ia a le agaga. La te ia ua e sau fua e aoao le alo ma le fanau o le isi tagata. Aisea? Ia, despite le tupe, forget about the money. A o lou loto, sasaa atu mo fanau a le atunuu, aua taeao. Amene. Viia le Alii. E le se galuega faaletino la le galuega o le faiaoga ma le galuega o le fomai, galuega, amene. Kia ia ua e faia galuega mo lea ma lea ma lea. O le faiva na o Iesu Keriso. Faatalofa atu i lau susuga i le auauna a le Atua. Susuga i le afeagaiga ia Asera, Avesua, faapea foi le faletua ia Fouina, ia viia le Alii. E faapena, e faapena le tala fai mai le Atua Ioane, tusi le tusi e ave i Ekalesia i Filatefaia, ua ou iloa au galuega. Amene. Lea ou te agai atu i le taeao lenei, o a ni galuega o e faia, ke ou faakauvaa iā oe lau fomai, faakauvaa iā oe lau faiaoga, faakauvaa iā oe lau, lau galuega faatausi matua, tausi aiga, gagau le vao faaae le tai. Amene. So o se mea, lau galuega tausi nuu, o oe o le matai tausi aiga. Ua ou iloa au galuega. Fainge au galuega ia iloa mai oe le Atua. O au foi, faapea ifo, fai ni au galuega ia iloa mai au e Tama. Faatalofa atu i le auauna a le Atua, susuga i Mike, ia, Mikaele Bretta, faapea foi le faletua ma le nofo a alo. Fai ni galuega. Fai ni a tatou galuega. Se o ke fai aku au e, e ke ke sau loa le fale, tele mea loko mafaufau ka oko i lalo. Ala e maua le malosi fou mai atamai i se taimi o le, o le aso. Ia te au ou fai atu, se amuia ai. Amuia ai, e ala ka faaamuia faapena la tautala. E le o i ai se mea o galue ai le mafaufau. E le o i ai se mea o faaalu ai le ona taimi e fai ni galuega. Ah, ko amuia ngai ala e filemu lona mafaufau. A la e mai e tama, e le amuia lena tagata. Faavalevalea lena tagata e leai ni ana galuega o faia. Na o le nofonofo. Amene. Faaamuia oe ia te oe o lo o e faia le mea lea e finagalo i ai le Atua. A, fai mai Iesu i le Tusi a Mataio, o atu ia e talai atu, baptiso atu i le suafa o le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. So we need to do something. We have a special calling. O lo o i ai le tatou valaauina faapitoa. Amene. Auauna foi a le Atua, ua ou iloa au galuega. Sorry. E sao ou te le i, ou te le i tausinuu, ou te le i faifeau. A ua ou vaai i le galuega ma ua ou experience ina le galuega faafaifeau. E le faigofie. O le a le uiga o le tala e le faigofie? Leaga foi e le faifeau uma tagata o le aulotu. Amene. E le faifeau uma le ekalesia. Na o oe lava pastor ma lau fanau, e i ai le calling ma lou faletua ma lau fanau, e i ai le calling faafaifeau. O le a le uiga o le tala? E moe fekala'i le mafaufau, e moe fefulia'i, aua le galuega a le Atua. O le upu a le Atua. Ua a nisi mea e o faatasi ma le upu a le Atua. Ulufale mai le Ekalesia, tapena e lea mea, vaai le falesa. Ia, tuaia la Ekalesia e faavae ane, ua i ai tagata. Ekalesia la, amene, e leai ni tagata. Ia e alu solo le mafaufau o le faifeau ana o ia ma lona faletua ma lona, ma lona, ma lona, ma lana fanau. Aleluia. Ia e le gata i nā galuega tapena le tino o Keriso, a o le upu folafola a le Atua. O lo o sisila fofoga o Ieova. O lo o silafia e Tamāu galuega, o āu galuega. Le ao ma le po saili atu i se mana fou mai le lagi. Fresh manna. Saili atu iā Ieova ina ia faapena ona maua le upu folafola, maua le areto o le ola, maua le areto ma le uaina e faamalosia le tino o Keriso. Tele tatou galuega e te, e te nofo mai ai i lenei taeao. Ia ma e faalogologo po e te maua foi lenei video, ia po o lenei live, ma e faalogologo i ai. Fai mai le Atua ia Filatefaia, ua ou iloa au galuega. Ua manaia. Ua manaia o se tama ma se teine ae silafia e tama ana galuega. O a galuega? Galuega lelei. Galuega o le faatuatua. Galuega e in line ma le upu a le Atua. So e le pipine, e le pine a faamanuiaga Tama. E aumai mo oe, le tagata galue, le tagata faigaluega, fai mai e tau le taui le tagata faigaluega. Amene. Viia le Alii. Praise the Lord. Aleluia. Fai au galuega. E i galuega sa fai e le tama o Peteru. A ia le toeaina o Peteru fai lona galuega o le lafo o lona upega ma silafia Iesu. A o le po, leai se mea i le faiva o Peteru. Tasi lea ituaiga faigaluega lea e manaomia, lea e matua moomia e le upu a le Atua i le taeao lenei. E mafai ona e faigaluega i ou faiva. E mafai ona e faigaluega i ou tomai. E mafai ona ou faigaluega i lou iloa ma se vaivaiga o ia te au, ma se meaalofa na aumai e le Alii. Ae auma au galuega, e le aoga au galuega, pe a e le aapa i le upu a le Atua, pe a e le augani atu ma faatoga atu. E le ou le saito, i le ou le saito e tatou te seleseleina. A Peteru o le ata lea. Loa lelei e tama galuega a Peteru. O le faifaiva, akamai, poto, iloa, tamaoaiga, e faatamaoaigaina. I le mea la e misi ia Peteru. Amene. Ae ese le faamaualalo o le loto o lea tagata, manaia foi lona loto. Peteru, a, tuutuu atu le vaa i le loloto. Iesu, ua ao le po, ae ona o sau fetalaiga. O au galuega na e fai. Fai ma le loto faamaualalo. Aapa atu i le lagi. Tagi atu i le Alii, aumai le fesoasoani sili. Amene. Ou te galulue lava ua iloa e tama tatou galuega. Mataupu e tolu o le Tusi a Faaaliga lea tatou te i ai. A o lona fuaiupu e 8. Amen. Hallelujah. Praise God. Viia le Alii. Fai mai le isi vaega na i ai. Praise God. Ua ou iloa au galuega. Faauta, ua ou tuuina atu i ou luma le faitotoa ua avanoa. E leai se na te mafaia ona punitia, auā ua iā te oe sina malosi itiiti. There is an open door. No one can shut it or can close it. Amen. Ona ua iā te oe sina malosi itiiti. Aiga o Keriso, aiga o le faatuatua. Ua iā te au, ua iā te oe, ua iā te i tatou le malosi lea iā Filatefaia. Na le uiga o le tala ua iā te i tatou. Ua i ai ou faiva, ua i ai ou valaauina. Ua i ai o tatou valaauga. Viia le Alii. Faaee ou lima i le ma'i ua malōlō i le suafa o Iesu Keriso. Ua i ai, e le o se malosi lea o le maso lea ou te talanoa atu ai, po o pona ivi e malolosi, po o lou tino e te siisii mea mamafa au malosi. Leai, ua ia te oe sina malosi itiiti. Aleluia, aleluia. Praise the Lord. O fea gagaka ai le tatou iloa ma le faaaogaina o i tatou e le Atua. E count e Tama, ua ia te i tatou sina malosi itiiti. Aleluia. Ia pese mea fai mai, o maua Tavita le atalii o Iese e tusa ma lou nei loto. E tusa ma le mea e finagalo ai Ieova. A o lau tala ia te oe, e le se malosi e gata ai malosi. O le malosi itiiti lava i tatou. Ua mafai ona e faasoa le upu a le Atua, viia le Alii ua ia te oe sina malosi itiiti. Ua mafai ona ou tautala, ua mafai ona ou faatino ou faiva, ma ou valaauga na aumai ia Ieova, ua ia te au sina malosi itiiti. Tatou te le i taitai o lo o soifua Ieova. Amene. E le atoatoa ai tatou o le tala lena a Tusi a Korinito, mataupu e 13. O le mea faale-atoa lava i tatou. Aleluia. Ou te faalagi Paulo fai mai o le aposetolo o nuu ese mai Paulo, a o gafio mai le atoatoa. Fea le mea i ai le mea faale-atoa? Aleluia. Fai mai le Alii, ua ia te oe sina malosi itiiti. Faafetai ia Tama ua na tatala le faitotoa mo i tatou. Aleluia. Tatou te ulufale atu ai, tatou te talanoa atu ai ia Agaga Paia. Tatou te talanoa atu ai ia te ia. Ua matala le faitotoa mo i tatou. Viia Tama. Ona ua ia te i tatou sina malosi itiiti. Ke koaga le fono tatalo. E ke fiafia i le upu a le Atua, ua malosi ai lou loto, ua e faasoa atu i nai ou uso, ua manuia ni agaga e sefia i la tatou faasoa, ua ia te i tatou sina malosi itiiti. Aleluia. Iloa mai tatou. Ia viia le Alii. Ah, tatou faafetai atu ia Tama pe o i ai sina malosi. Ae le malosi Alii ona ia oe sina malosi. Le a le vaivai. Faamalosi, tulivae ia Tama, le ao, o le po, aleluia. O le a le, le a le vaivai, amene. O le a lava le vaivai. Tatou te taufetuli, o le isi tagata e mamao le mea e nofo ai, a o le a le vaivai, faaola le taavale, a, uku le penisini, tiga tau leai se seleni aua tamaiti i le aoga, uku le penisini, tuli loa le upu, le mea o le alaga ai le upu a le Atua po o lana ekalesia, fai ai lana tautua, ua ia te oe sina malosi itiiti. Aleluia. Ua ia i tatou sina malosi itiiti. Faafetai ia Tama, popo lou fatafata ma e faafetai atu ma sii atu lou aao ma e faafetai. Ou te lagona foi au faamaualalo le upu a le Atua. Faafetai Tama. Amene. Faafetai ua maua e au sina malosi itiiti. Ah, I thank you for the strength that I have from you. It is all from you. And it is all for the glory of God. Aleluia. Ia toe foi atu ia te oe se meaalofa itiiti, se malosi faatauvaa ua ou maua. Faia lou finagalo. Aua ne i faia le loto o tagata. Aleluia. Praise the Lord. O le Praise God. Faatalofa atu i aiga o le Alii. Talofa atu i tama ia Fiu. Ia viia tama, manaia foi ua ou iloa aku le. Ia, talofa susuga i le Failautusi o le Ekalesia, i le Taulolo, viia tama, ia, lea foi ua anapo lea sa receive ai le, ua uma ona talanoa ma Bishop ae receive ai le message mai le tatou Malo, ia o la ua, ia, faatalanoaina le tatou mataupu. Faafetai tapuai mai. Viia le Alii. Aleluia. Praise God. Faatalofa atu i le pule o le ENL, Luafulu Moemalo. Faafetai ia Lausu, ia viia Tama, o ia ia te ia le viiga, ia o le faatauvaa i le tagata. Ua ia i tatou si malosi itiiti. E le se malosi e gata ai. Po o fea fai mai e power, ae foaia le fia miliona, fai ai le falesa, fai ai le lotu, fai ai le galuega a le Atua. Ngai, lau tala ia te oe, ou te faamaualalo foi au i le Atua. Ua i ai foi nai, ni nai taulaga e mafai ona ou faia, ae faamaualalo ia Ieova. Ua ia te au sina malosi itiiti Tama, faatumauina pea lou malosi itiiti lea, lou malosi lea. Amene. E galue ai mo lau galuega, e soa ai le tauau, fesoasoani ai foi i le lalolagi o tagata o i latou o e o moomia oe lou Atua. Ua ia te oe sina malosi itiiti, ua ia te au. Amene. Aua ne i faatauvaa ia i tatou. Fea mai le Ekalesia fai ai. Ekalesia, ua ia te i tatou sina malosi itiiti. Le a le uiga o le tala ua sina malosi itiiti? A lea ua pale mai le aiga o le Atua. Tau fai vivii ma uulima. Amene. E ese lava le malosiaga o lau oe faiga taulaga na o oe i totonu o lou fale, lou maota ma lou laoa. Ese le malosiaga i totonu ma lau fanau, tulou ma lau, ma lou, ma le, ma, ma si ou toalua. A, ese foi le malosiaga o le toatele mai o le crowd po o le aulotu. Tutū faatasi ma pese ma sii atu. Ia, amen. Viia le Alii. Malosi. Ia i tatou sina malosi itiiti. O le Atua lea ia Filatefaia. Tusi le tusi e ave, o le ite i le mataupu e 3 fuaiupu e 8. A, ua itiiti lava uma, tau i lea ma lou taimi nei taeao. Ma ua e tausia lau upu. Wow. A, mai mai ia le tama faasalalau foi ngale. Just wow. Ma ua e tausia lau upu. Viiga O le mana lea i le lagi. Sau e tatalo, sau e fai viiga, sau e tapuai ma lou loto, vivii atu iā Ieova. O le mana lea i le lagi, aua o lo o viia Ieova. Sau lea o Tama e faamanuia i tatou i lana upu. Amene. Faatalofa atu ia Orepa Numera, faafetai mafuta mai viia Tama. Vivii atu, taimi o le loku, ae sau lea o le Atua. Ou foi pe a sailiili le upu a le Atua. Tautalatala atu i ona viiga, ma ia viia oe, le a tala lau upu, sau e faamanuia mai. Ona sau lea o Tama e aumai lana upu, pei o le tala a le Tusi Paia ia Isaia. A, ua ia fafao le tusikaai i lou gutu. A, amene. Ua ou ai, ua ou ai, ua soumalie i lou gutu e pei o le meli. A, e faapena foi Esikielu ia na faatumu le gutu o Esikielu i le upu a le Atua. O ia Ieremia i le upu a le Atua. Amene. Toatele i latou, a, pei foi la o i tatou. A ua tatou le faafitia le upu a le Atua. E galo taste o le mea lea o le meaai. E suamalie. E magalogalo. E oona. A, ia, e i ai ma isi ituaiga taste na ua taste le taste o le mea lea o le meaai ae fai le vinegar, a po o le vineka. Pei e ese foi le malosi. E faapena uma le upu a le Atua. Ke agai atu ke faalogo e see le mea, faitau atu, ese le manaia. Foi taimi ke faitau atu, faai atuga, a, ua aoai mai oe le Atua. Ua faatonu mai, ua pei ua oona i lau faalogo. Amene. Foi taimi ke faitau atu pei e lualuagia i lau faitau. Amene. Ia ua magalogalo i lau faalogo, i lau taste. Anapo na faasoa mai ai Bishop matou talatalanoa, vaavaai atu ia Tama. E i ai taimi e oona ai mea e ke vaai e fai e le Atua ia te oe. E i ai taimi e ke vaai atu ga ua. E pei lava o le mea lea na tupu ia leaga la o le matou o le susuga i le Taitai, ia o lona suafa o Elia. A talanoa loa la ia Elia, a o le perofeta e fetoai lava ma le Atua. Ma o le tagata lea e faalogo i le upu a le Atua, e fai mai koe fai aku. E fai mai koe fai aku. Amene. Viia le Alii. A foi o Elia e oga le upu fai ua ou maelega. A. Fai mai ua leai ni auauna a le Atua ua fasiokia mai le Alii. Oka, a tele la mea ou te vaai. Amen. Fai mai, mai ia, ia i talanoa a Bishop, ua faalogo atu i lona loto. Ua ese le mea ua oo i ai. Tama, ke le faia se aoga fiafiga nei, se aoga Tusi Paia nanei le afiafi. Ese le le fair, very unfair o mea a. Ae te fai mai tama koe TTV la, ae koe faitau lea ia mai makamaka. Ia, nga e kali aku i nga. Ae faitau atu, ae matamata atu fai mai. E pule le Atua i lana tagata. Amene. Amene. Viia le Alii. O le uiga la o le tala i le upu a le Atua. E aumai le upu. A le fai mai tala le Tusi Paia i le taeao lenei. Ua e tausia lau upu. Pe oona, pe suamalie, pe magalogalo, pe makolukolu. Amene. Po o le a le ituaiga taste ke taste atu ai, sweet and sour. O le taimi ua sweet, o le taimi ua sour. Ua e tausia lau upu. Amene. Aiga o le Atua i le taeao lenei, mai lava o faalogologo ma tatou faatasi i luga o le upega tafailagi. O le a le ituaiga sau ai le afioga lea a Ieova i o tatou tagata? Aua le faafitia le upu a le Atua. Aua tatou te faafitia, toe faalogo foi laia. Ma ua e tausia lau upu, ma ua e le faafitia lou igoa. Amene. Aua le faafiti i le suafa o Ieova. Tausi le upu a le Atua. E le faigofie. Mai faifeau, e fai auauna a le Atua leaga e fiafia tele auauna a le Atua e faalogologo i nei polokalame. Ia, maua lou avanoa tatou te i ai faatasi. Tumau pea i le galuega o le tausi o le upu a le Atua. Tausi le taeao, le aoauli, le afiafi, aso uma o le ola. Fai mai Tavita, ua ou teu lou loto lau afioga, ne i ou agasala ia te oe. Amene. Fita le ala. Faigata savaliga, e le faigofie. A mea lea na ou share atu ai foi ananafi, a, mea fiafia ai le loto. Ngā le tele o le mau lea, mea, mau mea fekulegi i le mafaufau. Na ou sulu lava i le faleaoga lo'u fia faalogologo. Pe faiaoga, o le a le ituaiga ekalesia, o le a le ituaiga olaga e i ai le faiaoga a ua tofia e failotu. Fia faalogo, ou te le fia faalogo i le faiaoga, ou te fia faalogo lava i le mea la e sau ma le faiaoga mai le lagi. Na musuia ai ia e le Atua. Kufa mai mo le aiga faiaoga. Amen. Ae vaai e sau, kuli loa aku a maua aku, sulu aku, sulu aku a o le upu lea. Ia loto tele, ia faamalosi, faatamatane, fita ma faigata o le olaga. Amen. Ia tatou tausia le upu a le Alii. Ia tatou tausia le upu a Ieova. Faatalofa atu Ropeta, Pele Masina. Viia le Alii. Tatou loto tele i feau ma le galuega a le Atua. Amen. Ia fai mai loa. Ma ua e le faafitia lou igoa. Amen. Alu pea ma tauave. Ua fai mai o le pulou ea o le olataga. Ah. Mai Paulo Efeso. Tago atu lea le pulou o le olataga. A faa-Samoa fai mai o le olataga. Ia, a o le upu manaia lava na e faa-Peretania, salvation. The helmet of salvation. Fea e tuu ai le igoa o Iesu, o ai e ona le faaolataga? Na maua e au le faaolataga? Na tatou maua ea le faaolataga? Leai. Na tatou mauaina ona o Iesu Keriso. Fea la e tuu ai Iesu? Tuu i le ulu. Pulou tau o le faaolataga. O le faaolataga na tapena e Iesu Keriso mo i tatou. Aumai lea e pulou ai le tagata. Lona uiga ia laualuga i lou ao, ia laualuga i lou ulu, e tuu ai Iesu Keriso. Aua ne i faafitia le suafa o Iesu Keriso. So o se mea tatou te i ai, ia iloa mai Iesu luga o le ulu. A i le manaia o le mea e ave tuu ai. Ua foi o luga i e kele na take le fili. Piu! A fai mai a maua e le pulufaga le muaulu e oki. Tulou. Ae ave la Iesu e tuu i. Se ou te fai atu ai. E leai ma se mea o oe e aafia. Ke le vave foi na e solomuli i ou mafaufauga ma ou lagona. Amene. Viia le Atua. Ia tumau ia te ia lona viiga, faatauvaa i le tagata. Ua ou iloa au galuega. Amene. Ua e tausia lau upu. Ua matala le faitotoa mo i tatou. Amene. E tausia lau upu. Viia le Alii. La, o le tusi a Faaaliga lona mataupu e tolu. A o lona fuaiupu lena e valu. E le toe faitau atu a i le tala a le Atua iā Ioane i le Ekalesia lea e tusi le tusi e ave i le Ekalesia lea. Fila te faia le igoa o le Ekalesia. Ua ou loa au galuega faauta. Ua ou tuuina atu i ou luma le faitotoa ua avanoa e leai foi se na te mafaia ona pulitia. Auā ua iā te oe sina malosi itiiti. Ma ua e tausia lau upu, ma ua e le faafitia lou igoa. Tapena i lenei aso, aua ne i faafiki le suafa o Iesu. O le a le uiga o le tala aua ne i faafiki? Faia lona finagalo. Faia le mea e manao ai Tama mo i tāua i lenei taeao mo lenei. Faafetai mafuta mai. Fai le tatalo. Tama, Father God, we thank you for this beautiful morning. We thank you for your marvelous word. Hallelujah. O lau upu matagofie ua aumai lenei taeao. E te silafia a matou galuega. Ua e aumaia foi le faitotoa lo matou Atua. Ua matala mo i matou, matou te saofaga. Leai se isi na te punitia. Matou te agai sao atu i lau afio. Taimi e manaomia ai o matou loto, lau afio ma aso uma o le ola. Faapea foi ona matou maua sina malosi itiiti mai ia te oe, galulue ai ma le le fefoifoiai ma le loto tele. Pea foi matou tausia lau upu faafetai le malosi, loto tetele ai le auaunaga le au kerisiano ma aiga o le faatuatua uma. Talitonu i lau upu, matou le faafitia lou suafa. Faamanuia lou aiga, agalelei le ulufafo ma le ulufale i lenei aso. Le agai atu ma le agai mai, sausau, leoleo, puipui, laveai e lau afio i mea uma i ai i latou. Alofagia Samoa, sausau le ea, le sami, le laueleele, le vanimonimo o lenei atunuu. Le Ao o le Malo ma le Masiofo, Sui Ao ma Masiofo. Faapea foi lo matou Atua le Palemia ma Sui Palemia ma Kapeneta. Palemene o Samoa i le Fofoga Fetalai ma lana Palemene. Faapea foi lo matou Atua Faauluuluga o Matagaluega taitasi o le atunuu. Pisinisi ma alamanuia. Maota gasegase pai atu lau faamalolo. Le aai lo matou Atua o lo o sulufai ai po o i latou foi o nofo sala i totonu o toese. E i ai le liuliu, e i ai lo matou Atua le vilivilitai i le salamo ma le toe fuataina o le loto ma le mafaufau o le tagata lo matou Tama e. Ia viia lava oe. O le matou tatalo ia oo atu lo matou Atua faamafanafanaga i aiga o i ai le faanoanoa. Matou valaau foi faafeiloai se manaoga i aiga o i ai manaoga ma i matou uma lo matou Atua. Agalelei tonu o touvine taitasi. Manatua le usugafono a le Assembly of God. Agalelei ou taitai o latou mafutaga faapea foi auauna a le Atua. Faapea foi le faaaogaina lo matou Atua i latou so o se vaega. Ia i ai le Agaga Paia e lotoloto i fuafuaga ma faamoemoe. Alofagia foi lo matou Atua, ia faamoemoega taitasi a le Malo o Samoa, loloma lenei tausaga mo lenei masina, ma le faamataga o le masina fou, aua le siisiigafua o polokalame uma lo matou Atua. Faia faatasi ma lau afio, filifili ma lau afio, e manuia ai mea uma. Malu ai o matou faiva ma valaauga. Viia oe. Matou tatalo lo matou Atua mo tootoo i luga o le upega tafailagi. I so o se alaata, i so o se tovine, matou tutū faatasi ai ma tuu faatasi o matou loto. Faapena ona lalafo atu i lau afio. Ia alofa mai lau upu ina ia aoao aoai faatonu faapoto i matou i le amiotonu. Ma ia o matou tofo i le lololo suamalie ma le matagofie o au afioga. Faatonu folau o matou ala. Alofagia o matou faiva ma valaauina. O ou tagata ma i matou uma. Aumai le poto. Grant us wisdom, knowledge and understanding so we can do whatever we can do from you, O Lord, according to your will and the purpose. Matou valaau lea Tama i lenei taeao. Ia alofa mai, fesoasoani mai i lenei aso. Agalelei mai lau afio. Se upu, se tala ua laavale pe sili loa lo matou Atua. Faamaualalo, faamagalo le tagata agasala, ae ia viia oe lo matou Atua. Foi ia te oe le viiga tumau au faamanuiaga, lau faamalologa faamolemole ou toe valaau atu ai mo i aiga ma i latou uma moomia le faamalologa. Pai atu, pai ane, pai ifo in the mighty name of Jesus. Let every sickness be healed in the mighty name of Jesus. Hallelujah. In your name, Jesus Christ, we pray this morning. Amen and amen. Ia, viia Tama. Malo lava, faatasi mai. Sulia Tauli, viia le Alii, faafetai mafuta mai. Ia, viia le Atua. Some of you, o nisi o outou, ia e le maua lelei atu. Ia, viia le Atua, faafetai mafuta mai. Faamanuia tele Tama i faiva ma valaauina o lenei aso. I ona o le suafa o Iesu. Amene ma amene.